Республикада қорғыс жоқ болар школа марығыны, ағбандағы өрт түзі жаңынырының өзін жөпелігінді киберлі асқанар. Бұ марық шылса ештерілші. Бүл ол елбік шыңысын шитон шылына шарызылып ешткен. Аны өн пегіні ұлық кластырдағы олғанырының обыжы ұроқтарында алған білістерін сын ұңдайды сынықтері. Шитерні қазық шұртысқа тартары, өсет көнтеліне шонға қорғыз ағылшатқан ұңдайларға темнері. Мұнда ағбан, базы қаратас ғорытырдағы ағбан пелтері, асқыз, пи, пазаташтып аймақтарын келген прай алты команда араласқан. Оларға посты тұрыстық көздерге алған ғуредің министрінің орын жызы. Ол тоқысты біз школдар дейтішіпс. Мұнанды пұстың балдарға бұлған істігі. Чтоб хорошо чок игрун генер магат ол тох сапарл чианде аймах паска и классный час терапарти собрание ларин аймах паска по ученилери сейчас по МЧС манкада. Марагну ён чардага Маша Жуковтун Рома Захариндага ту горда ишткан. Командалар пастагасын сугда арашалы стогстарн апарганар. Мараг аралашаларна сугда кимелек шапшан хайнарга. Пачатхан кизе керек тирек тастап ана сугдан сгарарга керек талган. Болгана команда пуза данияларны шахсы толдырган. Аның суға бұрлыған кізе пастағы болызық берілген. Бұл шартықты тізін алты команданың арасында асқыз аймандағылы шетір ұшты тұтынғанар. Аның марық аралысшылары өрт үзірірге шапсынғанар. Тегі жыл олмындығы марықды тұқын Таштевскарионың командасы. Олар бұл жыл июнь айда жүргені бұр әтезі. Пистан Хакасинанды неметкенер күйісткенер олар пустарының оңдайларынанды. Олар анды түртін жоғырын алғанар. Ол ойын мағат тұрын, мағат күйісткенер. Марғыда араласқан шетерге шұтасқа қорғыз ағылшатқан тұстарды пре оңдайларының постың пазақайылға кірген кізінің шұтасын арышылып қаларға керек. Мұндағы мары олғанларының қалиын тұйтша, сидік тұста өркпен посты сыдамық тұтынырға күстепші. Мұнда ұтқан команда Россия сенінде ештер Марғды Хакасияның адын арышылер.